Nèng èlmo tauhid èdhâbuwâghin, "Dawamul hal minal muhal." Keadaan itu menetap tidak berubah, itu adalah sesuatu yang mustahil, tidak mungkin terjadi. Dhâddhi nga' mangkèn nèka, ta' kèra abit, sakejjhâ' aghi' insyaallah lastarè. Lastarè. Kèng jhâ' ulangè polè. Jhâ' ambuwi. Orèng Pangarèman, rèng Bates nèka ghendhâ ghâllu. Ghi' ngadhâ' rowa nantang, maso' koronana. Adhu, satèya ngètèk kabbhi. Dila bân arè orèng matè, ghân duwâ', ghân tello', ghân pa'-empa', kadhâng lakè binè abhâreng matè. Adhu, ngètèk kabbhi mangkèn. Mandhâr salamet, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Mujibur Rahman, ajunan sè molja Kiai Haji Khari Muslim, ajunan sè molja para masyayikh sè alèngghi bâdâ è mosolla tanpa terkecuali, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat Bapak Haji Busidin minangka tuan rumah arè samangkèn, dalam rangka acara 1000 arè dâri wafatèpon almarhum Haji Ahmad Hasan atau Pak Jimat bin Jamuddin. Malar moghâ èsapora dhusana. Èpasalamet dâri sèksa kobhur. Èpasalamet dâri fitnah kobhur. Sadhâjâ para rabu hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Sebelum abdhina mator tentang masalah kematian, bâdâ sè parlo abdhina padâpa' dâ' ka para ajunan tentang pa-ponapa sè èdhâbuwâghi sareng ajunanèpon Allah nèng dâlem Al-Qur'an, ternyata samangkèn ka'dinto sangat terbukti di tengah-tengah kehidupan kita. Allah Ta'ala adhâbu nèng dâlem surah An-Nisa, ayat-ayat terakhir. Allah adhâbu, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Kalimat ka'dinto ca'èpon mufassir memakai kalimat istifham, pertanyaan. Artèna sanèka, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum?" Apakah Allah masih akan menyiksa kalian? Apakah Allah masih akan mengazab kalian? Apakah Allah bhâkal matoron azab ka sampèyan, padahal sampèyan ampon lebur asokkor bân iman dâ' ka ajunanèpon Allah? Maka, nafi isbatèpon berarti para rabu bâdâ penegasan dari Allah. Apa penegasannya? Èngghi ka'dinto, bilâ kaulâ bân panjhennengngan toro' ta' ètorona azab, bilâ dân kaulâ bân panjhennengngan terro ta' èpatorona sèksa dâri ajunanèpon Allah, lakukan dua hal. Apa itu? Tong, palebur asokkor. Dua, jhâ' lèngsèr atè, pajhât nancepa iman dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, muhasabah. Jhâ' na'-kana' mangkèn nèka, dhât-ngodâdhân, introspeksi diri. Ghu'-ghângghu' mayu. Bâdâ remma ma' pas toron musibah ghâ' satèya rè. Ma' bâdâ katèl salèpan. È dhisa compo', Blumbungan, mangkèn ampon ghân malemma ngabi' 124. Orèng matè. Bânnè orèng lahèr, orèng matè ngabi' 124. Sèttongnga ghi' ta' marè kobhurraghi, la bâdâ pangomoman polè. Samalem ètolong ghân lèma', pètto', sapanèka. Sè sampèyan dhâri parèngna salamet. Sè tadâ' omor dhâri sapora dhusana. Sè bâdâ dhâri parèngna sehat. Amin. Pon. Pola jhâ' bâdâ enna' drone, dè. Arè aganggu rèya. Pangallè, pangallè. Ai. Duh, la. Pola arèya sè nyemprotan. Pon, pon, jhâ' ngabâs ka drone. Ya' bâdâ sè ghândhângan bân drone. Ya, dâ'. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Torè, ghu'-ghângghu' mangkèn. Kaulâ bân sampèyan nèka, 10 taon sè tapongkor, sampè' ri'-bâri'en sabellum dâpa' panyakèt ka Madhurâ. Mon nyamana la dâpa' taon jhungadâ'ân, nyamana Covid-19. Kèng perrèna bânnè pas kadhâ' satèya. Mon bilân cokop èkella'aghi tellor, salamet. Ngella tellor kol 2 malem, ya, salamet. Mon mangkèn, bâk berrâ', katopa' marè. Èngghi? Serabi la marè. Adâ' ta' èdhing-kèdhingngaghi. Ta' èdhing-kèdhingngaghi. Mala jhân bânnya' mangkèn nèka. Korban, korban, korban. Pokon sampèyan dhâr salameddhâ. 10 taon sè tapongkor, sampè' ri'-bâri'en panyakèt sè ghi' buru dâteng. Dan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ampon para' lèngsèr amaknaè rejekkè. Can bhâsana kana' mangkèn, rejekkè nèka semakin dipersempit, direduksi. Cara dâlem, ri'-bâri'en kaulâ bân sampèyan, Nèka jhâ' sakèng bâdâ kontrol sound kanto nyaman. Nèka mantul nèka. Ghulâ ngoca', "Halo," ghi' buru dâpa', "Halo." Èngghi mantul. Maghi apidato bâk rèpot. Osa laonan. Èngghi, jhâ' sakèng bâdâ kontrol kanto nyaman. Ya, tapè la lambat jhâ' nyarè kontrol dinna'. La para' molèya rèya la. Pon. Dan ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, para bapa', para ibu, amaknaè rejekkè nèko sèttong. Apa? Pèssè. Mon bânnè pèssè, bânnè rejekkè. Bhender napa bhunten? Cocok. Padâ bi' engko'. Mon ri'-bâri'en, mon sè anyama sehat, korang. Mon sè anyama lanjhâng omor, korang. Tapè mon sè anyama pèssè, rejekkè. Nah, sampè' ghulâ andi' istilah kan sampon atu-pidato. Jhâmanna tello' I, visi, misi, pisi. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, ta' bisa. Bhender? Trè-santrè lambâ' andi' èlmo pangabhârân, mon terro rèng binè' terro waro lambâ' enga', lambâ' ro ghi' mondhuk rowa. Marè kèdingngaghi. Bâca'anna dâ' iyâ rowa. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Paèkosot mowana. Iyâ. Enga' ka lambâ'. Lambâ', lambâ'. 30 taon sè tabungkor, betul? Maca'an ghânèka. Sella bâdâ nè'-binè'en, èlèrèk, èbâca'è ayat, "Walqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Iyâ. Langsung alèrèk mon lambâ'. Kèng mon mangkèn sampèyan makè la maca'a dâlâ ngebrus sampèyan. Mon adârâ' ta' ètolè jâ. Kèng coba' panompa' Pajero. Yâ. Mon ta' wah lebbi mendadak, yâ. Aku padâ amoy kowa. Bhender? Jelas? Jhâ' ghâring ngercong ngesson ya cè' jhâuna. Pon. Ini lagi. Mon mangkèn fudul Arab kala ka fudul Jepang. Apa fudul Jepang? Ya mobil rowa. Coba, manto soghi bân manto mèskèn mangkèn èdâ'-bidâ'aghi napa bhunten? Bidâ'aghi. Coba mantona soghi, pas andi' mobil mapan, mon ta' kopa' mattowana, iyâ, tang kompoy dâteng. Tang kompoy dâteng. Adhu, ghâjâ' sè candhâk kompoyya, pangoca' Mbah Kerrong. Ya. Dina ta' osa ghel-pegghel, la biyasa. Bhender? Coba kompoy dâri eppa' sè ta' andi' apa, pas ngoca' ka embana, "Mellè pentol bhâi." Mènta ka eppa'na ra. Ta' ollè nga' nèka. Soghi mèskèn kèng la bâgiyân dâri Allah. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' mon urusan ma'isyah, engko' sè agi-bâgiyâ, jhâ' ro'-noro' bâ'na. Kenapa? Ingat, satu prinsip. Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Dan yang tahu apa yang kita butuhkan semata-mata hanyalah Allah semata. Mangkana sampèyan mon adu'a ta' dhuli èberri', jhâ' ghir-maghigir. Tako' dâlâ, iyâ, mara ko' korang apa? Engko' bân kèyaè sè la èsoro maca sholawat nariyah, 4444, tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Madâ' apa, madâ' apa? Engko' can soro abhâjâng duha, malè lancar rejhekkè, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta. Mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng. Engko' can soro abhâjâng tahajjud, engko' dâlâ ta' ngèdhâ. Iyâ kèng tèdung rowa. Ampon jhâ' sanèka. Yang tahu apa yang kita butuhkan adalah semata-mata hanyalah Allah. Mangkana dâri ka'dinto, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Nah. Ètegghur, Pak, bân Allah. Dâremma carana negghur Allah? Pas èpatoron panyakèt aghâ' mangkèn, posang la. Pèssè la dâ' ghunana. Makè atompo'an andi' pèssè, mellèya tabung oksigen ta' nemmo. Regulator sè arghâna biyasana nèng 250, mangkèn la 2.500.000. Maso' ka rumah sakit mangkèn mènta kamar VIP, apalagi VVIP, ta' bisa. Makè la soghi, usaha sabâ' bâbâ. Èmokka'aghi tenda. Mon bilân tenda kaangghuy rèng bin-makabin, bân rèng nangghâ' haol. Mon mangkèn makè masakè' mokka' tenda. Pèssè la dâ' ghunana. Seakan-akan Allah itu menegur, "Kabbhiyaghi, Cong, pèssèna mon sadhâjâ, Cong." Ternyata ada. Mangkèn nèka nikmat yang paling besar bagi kita adalah sehat, lanjhâng omor, dâr terros sè sehat, dâr terros lanjhâng omor. Ayo, polè. Pokok jhâ' ghul-peggel. Bilân andi' mobil mapan. Arghâ 250 juta. Kèng mellè embi' mon tellasan, soro akorban, ta' kowat. Ayo, ini jhâ' ghul-peggel ya. Arghâna mobilla 350. Soro mellè sapè arghâ 12 juta kaangghuy korban, ta' mellè. Bhender, bhender. Bânnè ghun empèyan makè ghulâ sanèka kèya. Pon, ghulâ matora mangkèn. Capo' dâteng panyakèt aghâ' mangkèn. Pas kèyaè makona rokat, ghâjâ' orèng mellè embi', mellè sapè cè' bânnya'. Can malaèkat bhâi kowa, dâ' emma ri'-bâri'na kakè, Cong. Bhender? Teguran dâri Allah. Teguran dâri Allah. Bilân masjid ghi' èbukka' 24 jam. Ta' ètotop. Adâ' wacana panotopan, adâ'. Adâ' masjid ètotop lambâ'. Èadânin, ta' mangkat jâ' ka masjid. Soro solat berjamaah, adâ'. Kapètto palèng, mon bâdâ sè ama'mom. Sè bânnya', adâ'. Sè biyasa, kèyaèna adzan dhibi', asholawatan dhibi', akomat dhibi', abhâjâng kadhibi'. Arè sè bânnya'. Capo' èbâdâteng panyakèt, pamarènta la posang, pas ètotopa masjid. Kajâ ghighir kabbhi. Pangoca', "Kurang ajar. Masjid ètotopa." Mon bân malaèkat pas èdhâbuwi, "Dibârin bân dâ' emma." Masjid ghi' ta' ètotop bân ma' ta' entar. Satèya sè la ètotop bân ghel-mapeggel. Kadhâng sè ghel-mapeggel, ghellânon. Kadhâng sè ghel-mapeggel, ta' tao ka Jum'atan, yâ. Soro abhâjâng Jum'at, ta' Jum'at, san masjid ètotop noro' peggel. Apa dâ' emma? Dhâbuna Kè Sattar almarhum. Sè dâri Lumajang, adâ' rowa, dâ' remma dhâbuna. Pas salèpan dimma rè to, èkowa. Bilân, ghi' tadâ' panyakèt. Salam ta' èjâb-èjâbin. Orèng ngolok salam adâ'. Sè bâdâ ghun, ghellânon. Amit. Bânnè, "Assalamualaikum." Ta' tao èjâwâb. Capo' èpatoronè panyakèt mangkèn. Bâdâ rèng ngolok salam. Adâ' sè ajâwâb. Lè tako' ta'on. Padahal lakèna ghi' buru dâteng dâri pangajiân. Ngolok salam. Binèna adâ' ta' bângal mokka' labâng. Arapa? Ta'on èko. Dhâddhi lakèna èaghep ta'on, èaghep ap-sa'ap ghi' dhi'-odhi'. Bilân, ghânta' malolo, èyaddhu, èoker. Èoker dâ' iyâ ghânta', encan ghânta'. Ellu' ghu'-lagghu' kakè, Cong. Pagghun èoker kèya. Adâ' satèya, èsowep. Orèng Madhurâ mon ka bâb arè' acarok bângal. Kèng mon asowep, arap tako' kan. Tako' ngètèk, ngètèk. Mangkana ghulâ bân sampèyan, kènga'è sè bâ'-lambâ' rowa. Bilân, sapè èjhuwâl malolo pas èbrungsongè. Tao èbrungsongè? Adâ' satèya, maghi orèng abrungsongan. Adhu, ayo bânnya' maca istighfar. Torè, du'aaghin panyakèt nèka malar moghâ dhâr dhuliyâ èpondur bân Allah. Kèng-kènga'è. Nèng èlmo tauhid èdhâbuwâghin, "Dawamul hal minal muhal." Keadaan itu menetap tidak berubah, itu adalah sesuatu yang mustahil, tidak mungkin terjadi. Dhâddhi nga' mangkèn nèka, ta' kèra abit, sakejjhâ' aghi' insyaallah lastarè. Lastarè. Kèng jhâ' ulangè polè. Jhâ' ambuwi. Dhâddhi makè sehat ghuru langsung. Alhamdulillah. Dâ' iyâ. Jhâ' ghun lepessè malolo. Tako' èbâdâtengngè panyakèt sè jhân ta' maso' akal. Panyakèt mangkèn nèka ta' maso' akal, pon, Ma'. Mon taon jhungadâ'ân nyamana apa? Corona, Covid-19. Bulân Rejjeb ri'-bâri'ân kalowar, pon, varian baru, B117. Mangkèn anyar polè, pon. Andi' ana' polè, pon. Apa nyamana? Delta, Alpha, Lambda. Delta nèka ta' nènga' nèka, tan. Bânnè asalaman sè ècapo' mangkèn nèka. Ghân lep-salèpan ècapo'. Mara, pas ta' ollè salèpan bân orèng jhâ' rèya. Wuh, ella can ghulâ, ta' maso' akal nèka, Ma'. Dhâddhi karna ta' maso' akal, torè jhâ' amaèn akal malolo. Tello' lakonè sampèyan. Siap? Jaga imun. Dua, jaga iman. Tiga, jaga Imron. Marè, èbâlâna. Lè jârèya, jhâ' wah sangghu aghâjâ' malolo. Ellu' neng-neng. Jaga imun. Sampèyan jaga kasehatanna, mangkèn tabu' jhâ' palapar. Jâèpon dokter spesialis penyakit dalam dâri Bondowoso, nèka ghulâ andi' voice note-nya, ka'dinto ghulâ andi' pesan suaranya beliau, ka'dinto para rabu, ternyata penyakit ini sekarang, kèng ghâllu, Dokter Yahya Amar, spesialis penyakit dalam di Bondowoso. Apa dhâbuna? Arè dokter, yâ, bânnè ghulâ. Ghulâ ta' neng oma tao, mon ta' tao. Kata dokter, Covid-19 itu sekarang yang diserang pertama kali adalah tukak lambung. Tabu'. Sè èkoca' asam lambung, ro, kè? Bilâ la possa' bakterinya, sudah possa' virussa, pas ngallè ka kamma? Paru-paru, sehingga pas bâdâ pneumonia. Bâdâ kanto. Marè kènè' kèto, pas marè sapanèka, pas ngallè ka jantong. Sala ngallè ka jantong, pas neng-neng. Dek! Matè, wah. Ca'an dokter. Ca'an rèng Sumenep, ca'na dokter. Ca'na dokter. Dhâddhi mangkèn panèka panjhennengngan pakennyang, dhâ'âr pasaè. Ella la apa la dhâ'âr. Jhâ' sampè' pakosong. Jhâ' sampè' pakosong. Dhâ'âr, kè. Dhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Buka, buka, kè. Engko' kèng polana pidato, ko'. Ta' pidato akaèl malolo mangkèn. Anu, pasehat. Lambung malè, ta' capo'. Ghi, nèka nyamana jaga imun. Jaga iman, patennang dhâddhi orèng, jhâ' tek-ngètek. Anapa? Al-wahmu nisfud da, wal itmi'nanu nisfud dawa, was sabru bidayatus syifa. Al-wahmu, dhinèng panik. Nisfud da, la andi' saparona panyakèt. Orèng panik nèka andi' saparona panyakèt. Ta' osa tambâi, jhâ'. Pèkkèran 70% berpengaruh ka panyakèt, 30 persenna dhâ'ârân. Empèyan dhâ'ârân ghini makè andi' asam urat, kor jhâ' nya'-bânnya' dhâ'âr kacang, kor la dhâ'âr. Ndak ada masalah. Ma fi muskilah. Ndak ada masalah. Kè mon pèkkèran, padâna lakèna empèyan, Bu, lakèna empèyan andi' panyakèt hipertensi, darah tinggi. Ngaghâ' ngakana satè bi' sampèyan pas nèka, "Sènga' komat." Aro satèna ghi' ta' èkaèl, dârâna la ongghâ kaadâ'. Arapa? Takerjhât. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi karrama bani Adama bil ilmi wal amal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammad sahibil jamali wal kamal wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumi liqa'illahi azza wa jal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Allahumma ij'al auladana auladan salihin, hafidhina lil Qur'ani was sunnah, fuqaha'a fid din, mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Amma ba'da. Ulama'anal kiram, al-a'izza wal ajilla, akhussu bidzikri wat ta'zim ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Muhammad Nuruddin Hasbullah, Ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Musleh Adnan. Ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Ahmad Mujibur Rahman. Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Abdul Halim Hasan. Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Abdul Ghani, sareng sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, para masyayikh, abdhina ta' nyebbhut dâ' ka asma ka sadhâjâna. Coma ta' mongorangè rasa hormat sè sanget abdhina amolja'aghi tor ta'adhi. Pejabat pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa Pangerreman, sareng sadhâjâ jajaran sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor cinta sayangi, sahibad da'wah, sahibal farah was surur, tuan rumah Bapak Haji Busidin sareng Bapak Haji Hendra, pasèra polè? Bân keluarga besar è ka'dinto tempat sadhâjâ. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor cinta sayangi. Ajunan jamaah pangajiân, para undangan, hadirin hadirat, pencinta Islam, pencinta Rasulullah, pencinta ulama, sè insyaallah ajunan sadhâjâ èmolja'aghi sareng Allah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Asokkor dâ' ajunan Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dân kaulâ ajunan samangkèn ètakdir sareng Ghustè Allah, èkasokanè sareng Ghustè Allah bermuwajahah, apolong bân orèng-orèng sè molja, èngghi panèka para alim, para ulama. Suatu kabanggaan dâ' ka dân kaulâ ajunan sè parlo èsokkorè ka Allah. Dhâbuna Rasulullah, dân kaulâ ajunan manabi ngoladhi orèng alim, ngabâs ulama, kalabân parasaan sennengnga atè. Maka pangabâssa dân kaulâ ajunan, dhâbuna Rasulullah, èpadhâddhi malaèkat. Ponapa parlona malaèkat ka'dinto? Mènta'aghi saporana dhusana dân kaulâ ajunan ka Allah. Amin. Dhâddhi dân kaulâ ajunan ngabâs ulama kalabân parasaan senneng. Maka pangabâssa dân kaulâ ajunan bi' Allah èpadhâddhi malaèkat, parlona malaèkat panèka mènta'aghi saporana dhusana dân kaulâ ajunan ka Allah. Insyaallah dân kaulâ ajunan sè hadir arè mangkèn panèka kabbhi dhusana èsapora bi' Allah. Èngghi mè' ta' bangga'a, Pak. Dhâbuna ulama, mon bâdâ orèng kobhur neng Kampong Bâtes panèka, èsèksa bi' Allah pas bâdâ ulama lèbât, maka sèksa kobhur bi' Allah èsettop salama 40 arè, 40 malem. Amin, ko, Pak. Yâ, mèla akaèlem malolo ka kita. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ dân kaulâ ajunan ta' coma èpaapolong neng alam pangerreman malolo bi' Allah. Mandhâr moghâ bi' Allah èpapolonga sampè' ka alam sowarghâ, èbingkinga Ghustè Rasulillah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Kaulâ mangkèn andi' tugas sambutan. Ka' pon la cè' malemma, jam 2 10 mennit. Berarti ampon 2.30 lèbât 10 mennit jam bâkto. Sè abu-dhâbuwâ sè tos-dântos nèka la rabu. Mon bân Kè Hori sampèyan la bân arè bân malem la katemmo, la tobuk pon. Oh, enten ta' tobuk. Torè salèng du'a, mandhâr moghâ bi' Allah èpapadâ'â salamet kabbhi. Mangkèn osomma orèng ngètèk mangkèn. Orèng Pangeremman, rèng Bates nèka ghendhâk ghâllu. Ghi' ngadâ' rowa nantang, maso' koronana, ayo. Adhu, satèya la ngètèk kabbhi. Ella bân arè orèng matè, ghân duwâ', ghân tello', ghân pa'-empa', kadhâng lakè binè abhâreng matè. Adhu, ngètèk kabbhi mangkèn. Mandhâr salamet, Pak. Apa mon èokor sacara akal, rèng Bates nèka matè kaadâ'. Anapa? Kal-cengkal. Èsoro amaskeran. Ghu amaskeran. Makè amaskeran karo èsabâ' è cangkemma. Ikuti protokol kesehatan, cuci tangan pakai sabun. È dimma bâdâ sè abâcco? Ya sampèyan ngakan jhâjhân molaè ghellâ' la pal-pal tadâ' sè abâcco. Jaga jarak èko. È dimma bâdâ sè jaga jarak? Kaulâ palèng ta' setuju mon bâdâ peraturan jaga jarak, bi-lebbi mon apolong bân binè. Mon aghâbây ana' jaga jarak kan ta' kèra dhugghât, è. Jhâ' sameter dâ' emma'. Mandhâr èpasalamedhâ kabbhi bi' Allah. Dhâbuna ulama, kaulâ ngabâlâ nèka ahliyaghi bi' sampèyan. Mon terro salamedhâ dâri bâlâi musibah, bi-lebbi dâri panyakèt to'on, tamaso' korona nè. Kan cè' rajâna fitna molaè ri'-bâri'na. Sampè' bâdâ audio WhatsApp maso' ka ghulâ. Mangkèn osom to'on, mon bâdâ orèng ngolok salam, jhâ' jâwâb, èko. Mon èjâwâb, matè, èko. Bhender, è tèmorra roma ri'-bâri'na, orèng ngolok salam tello kalè ta' èjâwâb. Haram mon ta' lobâr sapèna, tè. Iyâ, jhâ' jâwâb. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr salamedhâ kabbhi, Pak. La, mon terro salamedhâ ghâ' panèka, pertama, pabânnya' maca sholawat. È dâlem saarè samalem jhâ' pakorang 1000. Palakèng sengka sè lanjhâng sè pandâ', Pak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 1000. Insyaallah 20 mennit marè. Insyaallah salamet. Anapa, Pak? Kiamat kèng la cè' para'an, Pak. Tandhâ nyata nèka dhâbuna Rasulullah, bilâ èlmo èangka' dâri alam dhunnya rè, kiamat kèng la cè' para'an. Dâ' remma Ghustè Allah ngangka' èlmo dâri alam dhunnya, langsung èpaèlang? Enten. Tapè para ahlul ilmi, para alim, para ulama èdhikanè kabbhi bi' Allah. Bilâ para ahlul ilmi, para alim èdhikanè, otomatis èlmo èlang dâri alam dhunnya. Bilâ èlmo èlang dâri alam dhunnya, kiamat, Pak, kiamat. Dhâbuna ghuru Syekhina Nawawi Abdul Jalil, almarhum pangasuh Pondok Sidogiri. Dhâbuna beliau, orèng biyasana mon abhujârâ roma, arè barang-barang berharga sè bâdâ è dâlem roma ro èpakalowar kabbhi ghâllu. Kan sanèka, Pak? Orèng Pangeremman, orèng Bâtes nèka, orèng Tambur Lao' nè. Mon abhujârâ roma, barang-barang berharga ro èpakalowar ghâllu kabbhi. Lèncak, lomari, pèyatan, pèssè, emmas, barang-barang berharga èpakalowar kabbhi. La dhing tadâ' barang-barang berharga è dâlem roma, baru roma jiyâ èbhujâr. Kan sanèka, Pak? Padâ bân Ghustè Allah ngancora alam dhunnya nè. Barang-barang berharga èpakalowar, èdhikanè kabbhi bi' Allah. Para alim, para ulama, para aulia. Dila karè co'-bucco'en. Èancor bi' Allah nè. Nèka Dajjal para' dâtengnga pon, Pak. Kèng Dajjal makè para' kiamat, atanè, Pak. Nyan ghulâ sè ri'-bâri'na ghuwâ. Enjâ' kana' para' kiamat dhâbuna Kè Hori, "La wis, ambu jhâ' atanè tèdung è rom, matè lapar, tè." Abâ' atanè tamen bhâkona, tamen jhâghungnga, sè biyasa rowa. Nèka Dajjal para' kalowar, pon. Mandhâr ta' ajâwâb ghulâ bân sampèyan. Tapè insyaallah dhâbuna ghuru ghulâ, Pak. Dhâbuna almarhum Syekhina Abdul Hamid Baqir bin Abdul Majid, pangasuh Pondok Pesantren Banyuanyar, dhimèn pernah madhâbu, "Dajjal rèya bânnè karo ka Mekkah Madinah sè ta' dâpa', makè ka Madhurâ ta' dâpa'." Amin, ko, Pak. Empat tokol di gelas rè malèng ka kita. Amin Allahumma. Mon Madinah, Mekkah bâdâ hadis, Pak, pajhât ta' maso' Dajjal. Kèng mon ka Madhurâ nèka tadâ' hadis, sakalo dhâbuna ghuru. Ponapa dhâbuna beliau? Dajjal rèya ka Madhurâ bânnè ta' entara. Kèng maso' entara ka Madhurâ, Madhurâ pas nyellem èkowa. Amin, Pak. Tinango' nyellemma daripada nyèntarè Dajjal. Kèng ghulâ ribâni ghâlis. Apidato masalah nèka bâdâ nyambit è bâbâ. Oh, mon Madhurâ ta' kèra kèya, bâto. Bâto. Pak, beberapa tahun yang lalu, ghulâ mèreng dâri dhâbuna almarhum Kiai Hasan Abdul Hamid, dhimèn ghi' sehat, madhâbu. È Lumpur Lapindo nèka, Pak, kan toman ngèdhing sampèyan. È Sidoarjo kan bâdâ Lumpur Lapindo. È ka'dissa' tèngghi ècèk, ternyata tana sè kalowar neng è Lumpur Lapindo nèka tana Pamekasan, pon, Pak. Nèka lambâ', pon. Berarti dâri Sidoarjo ka Pamekasan è bâbâ rè aghurâng alobâng, lamo. Dhâddhi maso' akal ghu'-lagghu' Madhurâ rèya nyellem. Kemungkinan pertama. Kemungkinan yang kedua, bâdâ dhâbu, ghu'-lagghu' tasè' bârâ' bân tasè' tèmor è Madhurâ rèya abhisanan. Tasè' lao' bân dâjâ asalaman. Mon la acampo', lobâr mo. Apa jhâ' ngoca' bâto? Mandhâr èpasalamet kabbhi bi' Allah. Mangkana maca sholawat palèng sakonè' saarè samalem 1000. Sallallahu ala Muhammad nèka, Pak, ta' osa sampè' 1000. Baca 111 bhâi. Kor hu-na jiyâ baca, sallallahu ala Muhammad. Baca 111. Insyaallah salamet dâri bâlâi musibah, razekkè lancar, pèssè ghâmpang. Oh, mon urusan pèssè, Pak, amin kakè.